Бүгінде 92 килограмм салмақ категорияда финалда жолдама ойыншысы Беков Мирлан допты дайындады. Жетінші Мирлан Чыныбеков 6-шы кабинетте. Мирлан Чыныбеков 6-шы кабинетте. Бүгінгі шақырылған қызыл трикошы Қуанышбек Қуылу Қасиет Ісікөл. Атадашы көк трикошы Адыл Ұлы Нұрболат. Жары финалға мендеш. Бүгінгі финалда жолдама Адыл Ұлы Нұрболат. Нұрболат Адыл Ұлы 6-шы кабинетке өтеміз. Мұрат ойында жылғы зал жалпы ерінділер 70 килограмм салмақ категория бүгінгі жарым финалын бірлесіп. Кілемге шақырылған қызыл трикошы Тоқтаман Бетов, Оразбек Новысы Изабек. Атандашы көк трикошы Адилбеков Дастанбек Ош. Экшен рет!
жетишкей болды. Финалға жолдыма Тоқтан Омбетов, Оразбек, Добысы Изабек. Изабек 6-шы кабинетке. Изабек түз 6-шы кабинетке. Америкада өткен Биллок орында дағы игілік жаратқан біздің балуанымыз. Өзіңіздер білгендей. Азия чемпионы. Жаңа жылда елге орман көтергендер біздің залда. Айым компанияның дөкілдері отырады. Сіздер білгенде үлкінді 30-40-қа жақын квартиралар деген тоқшы. Бұйынғы жылдағында жақында.